W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez budź z wami. Lubi bratca, lubi sotry w kniezu, lubi osadni, lubi sobu świadczacy doma. Dżens je poradne niedzielskie wiadro słońca świeci, mamy ze tym też dobrą naladu, tak przykładamy, żebyśmy przy nim przebyli naszym kniezu, so postelnicz dali, a skutkowali w jego mienie też tutun przychodny tydzień, kiedy nas czeka. Lada roczo wiemy, że je trzeba so zas a zaso usmierzyć a nakazać, tohodla prosimy, żeby on, kniez, nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu. Moja wielka wina. Złożył zostanie bliźnią wszyscy jeszcze do was miary, a was wszystkich modlcie się za mnie, Smysl nad nami Wszechmocny a miłościwy Boże, a spuścił się nam rychy dowiedz nas do wiecznego żywienia. Knieże smilso. Chryste smilso. Knieże smilso. Chwała Bogu we wyżynach. Modlimy się. Wszechmocny wieczny Boże, Ty wodzisz wszystko w niebiesach a na ziemi. Wysłysz mile nasze wołanie, a daruj swój mir naszym czasem. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Kniez rekny mi, mój wotroczk sy ty, Izraela, a przez Tebie so ja wokrasnił. Nitko pak ryczy Jahwe, kniez, kiż je mnie stworzył z maczernego żywota na swojego wotroczka, zo bych Jakuba zaso k niemu przywiet, a zo by so Izrael przed nim zromadził. Tak bych počešćeny w kniezovimaj vočomaj, mój Bóg by moja silność. Wun pak praji, przemało je mi, zo by mi był jenoś wotroczk, kiż by Jakubowe splahi znowa zbudził, a to, što z Izraela jeszcze zostanie, wróczo przywiet. Szczinił z Tebie światło pohanam, zo by moje spomożenie sahało, hacz do poslednich kończyn ziemi. Słyszeli sme Słowo Boże.
Słyszymy czytanie z prvného lista świętego apostoła Pawła Korynčanam. Paweł z Bożej wole powołany apostoł Jezu Chrysta a brat Sostenes strowitaj osadu Bożu w Koryncie, a poswieczenych w Chrystu Jezusu, powołanych świętych a wszystkich, kocich gdzieś kuli pola nich, a pola nas miano naszego knieza Jezu Chrysta wołaja. Miłość wam a pokoj od Boha, naszego Ojca a od knieza Jezu Chrysta. Słyszeliśmy Słowo Boże. Słowo pomiaso, a jemy z nami bydliwo, czym pak oci się przyjachu, da mocy Ci Boże być. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Janu. We wonym czasu widzi Jan Kczenik, zo Jezus k niemu dże, a praj, lej, jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. To je tun, wo kotrym sprach, pomni przyjdzie muż, kiż mnie przesaha, dokyż by przede mnie, a ja jeho nie znajach. Ale zoby sobun wozjawnił Izraeli, to dla przyjdziech ja a kcijach z wodu. A Jan w obswieci prajo, widziach ducha, w podobie hobia zestupować z niebia, a tun zwosta nad nim. Tyż ja nie znajach jeho, ale tun, kiż mnie posłał z wodu kcić mi rekny, na kotrohoż wuladasz ducha zestupować, a nad nim zwostawać, to je tun, kiż Duchu Świętym kcije. Ja sym to widział, a obswieczam, tutun je Syn Boży. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sotry w kniezu, lubi osadni, lubi doma. Hacz również je liturgisce przyjedny dzień zaczanu stoi nasz Boży dom dalej w pełnej hodnej pysze. To bie tak, to je tak, to ostanie tak. Dokiż hody to je nešto, co nasze jutro budocpieje, hody je za nas światło. Nešto rjane, nešto što je zmužitost čini. Biblijske tekste mijahu hody, a maja tež netko dale v teh dnjah svjetlo jako temu. Prinje čitanje bi vuzate z knihy profete Jezaja. Izrael menuje se tam svjetlo ludov. To so čini, dokež zatem ci poznače, zo Izrael, tutun wuzwoleny lud, nie je sam za siebie wuzwoleny lud. Ale Bóg je jun wuzwolił, dokeż chce na tutym ludzie świętej swoją krasność pokazać. Tutun wuzwoleny lud je po takim wuzwoleny, żeby Bohu kniezie służył. Toho dla praji Bóg zčinju z tebie światło ludam, żeby moja krasność co pokazała do všech koncov zemie. Wiezo je nam znate, ten tekst pokaża ze żydowskiej tradycji, po takim z czasa do Chrystusa. My, chrześcijanie, zrozumimy pak zaprzyjecze światło ludów tak, że myślimy na Jezusa Chrystusa, gdyż o nim słyszymy.
Wun je nam światło ludu. Z Jezusowych słów zas a zas uczytamy, że król wyzwolenych nima so przejara obmiezować. Širokost je prašana, nic obmiezowanie. Bohužel, o tym też w przychodnych tydzieniach zase słyszymy, so hižo pola wučomników tendenca odmiezowania pokaza. Drudy też naszym czasu nikocišo skere husko widza. Tu chwilu otevreność wuči hižo natura. Jak so pravi, wody rieką nie bieża rocza. Jezus je otevrený. Wun so samo swoim przeciwnikom przywobroczy. Tež tym, kot si ho odpokazuje. Tež tym, ki so jemu smieja. Štož je sam tajke zranjenje junu nazornił, hakle tun bude zrozumieć, što to oznamienia, so przeciwnikom przywobroczyć. Kelko energije je to trebne. Wučomnicy chce Jezus je pomhać. Miniadere z nim. To wun przywozmie, ale wun ich też pouczuje. Cyrkej pyta Jezus je odpowiedzieć we všem. Toho dla praji cyrkej też, że możesz przysłuchać Jezusej wszelako intensywnie. Gdyż ladamy na stawę naszej osady, so nam to jara lochce, chodzi rozumieć. Dzieci są hinak Jezusej bliscy, acz młodostni, albo dorosczeni, albo starsza generacja. Nic obmiezowaność, ale širokost wuznamienia cyrkej. Z tej przyczyny je cyrkej też misjonaryjska. Ona se otewrije, przywobroczy so tym, kot sich jeszcze niczo nie wiedział o Chrystusu. Drugi Watykanski koncil je to nekak takle prawił, przyczyna misjonaryjskiego usmierenia cyrkwy wyjdzie z Bożego plana samego. Bóg chce však, żeby Chuszicy mieli podziel na wyzwoleniu, na wiecznym żywieniu, to reka na tym, że spoznaje wierność od Boha wukadżacu. Jenoż jeden związuje we sobie bójstwo a człowiestwo. Jezus sam. Tohodla je wun związk między człowiekiem a Bohem, kiedy sam siebie podał jako łopo na krzyżu za użytkich. W nim jest pomożenie, hewak w nikim. Zasadna usmiereność na Jezusa je nam zakon. Drugim so przywobroczyć, to je nešto, što još nas nie uzbiehuje. Zamieńcza nic w tym zmysle, że jenoż my Bohu słuchamy. Ale w tym zmysle skere zauważymy si każdą szkolu i wieru do Boha, modla sobie jednotu we wierze, a pytają za wiernym zbożom, kotreż je jenoż wun sam. My uznawamy, Boje nam Jezusa posłał, żeby wun nas umożlił, a k Bohu wiedz. Przy tym sme się jasni w tym, Jezus nie je na moc wukoniał, ale wun je o sobie pokazał, że możesz to wun też w słabości silny pokazać. Za człowiek jeho trzeba, za człowiek umożliwienie trzeba, to każdy w swoim żywieniu nazorni. To odczytamy też na tym, że człowiek husto stanie się tobie najlepszym odpowiedziem, dobro skutkować chcesz, dola ze swoimi skutkami nową biedu napara. Jezus je przyszedł pokazać moc lubości, kotraż przewszy ranicy pokoj ze skutkowni. Toho dla jemu sledujemy, a sme weseli, że k niemu przysłuchamy, a że smiemy o nim świadczenie dawać. Niech on nam tomu dawa mocy każdy dzień. Amen.
W tutych dniach przygotujemy się na Wopomienski dzień Świętego Bożczana, z tej winy so 9 dni długo przez niego bohujemy, tak też dżęca. Odcińcie proszę na stronie 261 modlitwu, którąż namakacie w delnej cejčinie. Strona 261. Proś za nas, Święty Bożczanom. Z krasnością a czeszczą se jeho skronował. Modlimy się zromadnie. Miłościwy Bożo, kiż wszelakim korosćam a drugim horiam przyzwolesz, zoby nas k sprawności kupował. Smij się nad nami. Twój jednorodzony Syn je za nas z Twojej drohotnej krwi umożlił. Daj nam przez Jego zasłużby a na zastupnu prostwu Świętego Bożczana z Tobą ujednani wieczną radość docpiemy. Przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Modlcie so wszyscy, żeby się mój a wasz łopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Na cześć a sławę swojego imienia, naszemu zgromadzeniu, a całej swojej świętej cerkwi. Daj, knieże, żebyśmy dostojnie świadczyli święte potaństwa, przetoż gdyż kuli wopominamy tutun wopo, dokonia so skutk naszego umożenia.
przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je od nas sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczy stajnia szudze dziękujemy Knieże Święty Wódceszego mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż wun je wulkotnie z nami jednał, za nas umrywszy a zmartwychwstanąwszy, je nas z kwakle rycha śmiercze utonył. Nietśmy uzwolony lud, królewskie miesznictwo, Twój wykupiony święty lud. Tak łazywiamy skutki Twojej mocy, przetoż zeczmy se nas do krasnego światła zwołał. Toho dla śpiewamy z angelami a arcyangelami, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieśń Twojej krasności, bez końca wyskają. Woprawdzie święty se knieże żruło przyje świętości. Tu dlacze prosimy. Poswieczu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Rede hacz sobun dobrowolnie czerpienie uda zaun klip, dżakowasze so, wamasze, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho. To je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k odawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potajemstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódczyny Jezusową śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, za sy nas powołał przed Tobu stać, a ci służyć a prosimy cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemi rozbrojeną, a wudospełnie jubilubości. Gromadźcie z naszym Wamżomnejem, naszym biskupom Heinrichom, a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów, na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei, że zrowa stanu,
a přijmi jich a všetky zemretych do světla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy čes pošť nám wieczne žiwienie, ze zbožnej Boha rodzicielku knieżnu Mariu, ze światymi apoštolami a všemi światymi, kotřiž so či ze všech wieków spodobajú, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy pełni do wiery śpiewać. Otcze nasz, idź z niebieska, swych Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajesz na niebie tak na ziemi, silny chleb nasz daj nam dżęs, podaj nam nasze winy, jako Umoż nas, knieże łatewszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy wotrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieže Jezusa, svojim apoštolom se praju, pokoj vám załastajam, svůj pokoj vám dávám. Prosimy Cię, nie leda na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Liczy Jenio Boże, kotryż zabiera rychy świata.
Modlmy so. Dobrociwy Bożo, wulin do nas ducha swojej lubosća zjednocz nas, kotryż sy z tym samym niebieskim chlebom nasycił, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. K dżęcejszym łazywieniam Nyszpo we Farskiej Cyrkwi je w dwiemaj. Rożoc we Kruszczycach, pondzielu, sredu, czwartk a piatk, wasnacz hodzin cicci. We klosztre niedzielu dwiemaj, utoru wasnacz ciceci, sredu rano wasmich a piatk wieczor wasnacza hodzin. We Worklecach utoru wasnacz a czwartk sydnacz hodzin ciceci. Kemše we Dobrošicach su sredu wieczor šestčich, we Worklecach czwartk wieczor šestčich. Šulske kemše su sredu we Kruszczycach, piatnacze hodzin. Prinowo-prowinska wuczba je po planie, w klosztre je niemska skupina naredže. Firmujomni zetkaja so 11. januara od 10 do 12 na fare w Kruszczycach. W utoru je patronatny swiedzień Świętego Boszczana. Kemše su dopodnia w 9 a wieczor 19 godzin. Nyszpo z procesionom je w dwiemaj. Swiedzienski prida je pater dr Johannes Müller z Banči z Kukova. Nyszpory přizamkne se zromadizna sobustawo bratstwa z přednoškom Eckarta Klimana vo všelakých pučach do Rožanta. Přednoškowe niemskie ryči. Lubene pustny dzień je pondzielu jutce, na tym dniu je w 5 popodniu modlitwa przy świeczatach Świętego Boszczana. Štuž chcą so stać z sobustawom bratstwa Świętego Boszczana, za tego je to jara jednore, bun pak mjena reči, pak ostatnú sekretarku knihe Vauriju a praji, že si přeje přístup do bratstva, potom so to zapisa do našich listčin a na tie zromadžizne so potom tun přístup v tej forme zdokonia, že so přepoda sobustavské popismo. Intencije za Božím mši ve Farskiej Cyrkwi, hač do konc julija, přijímuja so štvrtk 22. 16 hodin na fare. Prvnjoletne opomnienia mieli so do toho skazać. Kčenske zrečenje je tutun piatk po wieczornych kemšach na fare w Kruszczycach. Dżens za tydzień je zbierka w Kruszczycach za wosadu, w klosztre na kemšach za nadawki namiestne. Wosada Kruszczyce je w Mircu naredže nabožne słowo k dnej serbskim rozwosu wuhotować. Prosimy zahimcov so hač do 2. februara do listčine zapisać, kotruž namakače we wonym zakodže cyrkve. Tam su tež cedliki z pokiwami přihotowane. Budeme zapłać bo, prajmy za šćevace daraj, za wosadu so dariło 200 €. Na Świętego Boszczana je kolekta za podpieru putnikowania družkov do Roma. Tu chwilu jeszcze na tym programie za putnikowanie filujemy szybko daleko skazane a obstarane, też jeszcze w przedpolu nešto szkuli zapłaczone. Wszystkie družki a hotwańcze, które sobą jedu, dostaną w tych dniach też zliczbowanku ze stron toho zariadowania jezby. To je vozidłownictwo ze Širachova. Niektóre wiece są jeszcze otvorene, tohodla trebamy tam podpieru wszelku a prosimy też naszych osadnych, żeby so obdzielili, je im to možno, a tu potakim na Świętego Boszczana jeszcze do kolekty dali. Konkretnie upada to tak, my trebamy jeszcze niekak 2000 € za to, żebyśmy mogli wszyscy iść z tymi družkami a hotwańczami do katakomby Świętego Boszczana, a tam też Bożą mšu świecić, a my trebamy jeszcze jeżdżenki za první dzień w Romie. To nekak 2000 € uczyni dohromady. Ja świeciu domy, jutro w Nowej Wiesce, od 2 od Pechec hač Pičkecom. Potom tydzień na to, 26 januara, od 13 hodin, to du spočaši od Dörlichec hač k Ševcecom. Nahore 24 prvnjo od 9, ve Větrově 27 a 29 januara a sredu 28 januara svědču domy svědčenský Nyšpo
w Wustczu przy Wiesnym Krzyżu, tam Peczich, aby Nowe Jasence pola Cyżecu potom 18 godzin. We wszystkich drugich wioskach w osady przyjdą osadnik modlitwy do domu, bo nie zmienia nalepki a krydu sobu. Modlitwa je we farskim liście odczyszczona. Prosimy osadnik przygotować. Zbierka je zawudżażowana w osadnych imobiliów. Spoczatku stajnie na wiacorych miejscach w útoru je domysvedčenie, nic v útoru, Budwo je dženca naredže, a to 18. januára od 4 až 6. Svinania 20. januára od 4. Pančice Kuku, tam 21. januára při kloštre Munčik na droze Čišinského, a to od kloštra hač k Ampli. Tam spočatk 16 hodin. Ve Smečkecach čtvrtk 22. januára spočatk 16 hodin. V Jaworje pondělu 26. januára, tež tam spočatk 4 popodňu. Ve Vomsku, Nových Bošicách a ve Bošicách samých sredu 28. januára spočatk 5. Ve Kopčinie piatk 30. januára spočatk 17 hodin. Ve Kroščicách piatk 23. januára, tam sú naredže všetké puče vúkodne zadkule a při zadkuli. Spočatk ve 4 popodňu. Sobotu 24. januára nedeša čara od Kocoreca až k Roblecom, spočatku 9. Sobotu 31. januára nedeše čare od Koklic až k Čornakecom a od Kraučikec až k Fridlandecom, spočatk 9. Tež sobotu 31. januára v Koščicách nedeše čare od Kmečec až k Kilankecom a od Hendrichec až k Grudkecom, spočatk v 4. Ministranča Farskej cyrkve nech si by v zakristii prošu nowy plan wotuzajam. 14. januára zemre ve starobe 70 let Johannes Gattner z Pančic Kukova. Parčo pusto večera za něho bičera. Kowanie requiem ste jutce pondělu 19. januára 15 hodin. Kněz nech daj mu věčný odpočink. Nech odpočíva Božím pokojům. Dojad Boží službu. Pondělo ráno ve 7. zazemrete Jurija Čemera a manželskou Hertu z Kamenie. 15 hodin kowanie. 17 hodin modlitwa przy svědčatách svätého Boščana. V útoru v 9 za živých a zemretých sobustavov Bratstva svätého Boščana. 2 maj nyšpo. 19 hodin za živých a zemretých słyby Kmečec z Kroščic. Sredu šulské kemše na Wieste Minnenie. Piatk večerne za zemretého Jurija a Hertu Nowakovu z Wudworja. Sobotu přednedělské za zemretého Jurija Smo a manželskou Mariu z Nuknice, kaž tež za živých a zemretých svojbných. 25. januára, dzień za tydzień, rano ve 7, za zemretého Wernera Trička a manželskou Moniku z Kroščic, dopona za osadu. Na pojednačích za Helmuta Gediga z Rajnce k prvnitnému opomněniu, kaž tež za zemretého Hertu Albena Čornaka a zemretých svojbných. Bydvěmaj zase nyšpo. Vám všetkým zaplať Boh za zhromadnú modlitvu, přeju vám dobré odčastovanie džens a prosím o Bože žanovanie. Dnes buď s vámi. Nech vás požehnuje všeholmocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte v pokoju.